Maya pa oras kabalen. Kaya ang tabing mabilog ang pwersa ng GNN TV44, pabyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Oreni po rin balitang may kalap nganing Martis, November 25, 2025. Yaku po'y Benny Ginto at iti ing News Force, Pampanga. Pagkasadyaya kanong mabilatan ng Kapitolyo Kimporak, LGU at quarry operators kay batmito ko lang yung presyon Kimbalen. Ay ni report. Inyang Biyernes, November 21, pepatok ng Neneng Association of Porac Sand and Gravel Quarry Operators Incorporated, karelang operasyon bilang protesta kareng binayong sistema na kanuning Porac LGU. Pepatok ng kanuning operasyon na rin quarry operators, uli ning araranasan kanong sobrang tax at pabawi-bayong proseso. May gusto niyan ang mga quarry operator. Wala tayong desisyon yan, walang desisyon ng Kapitolyo, wala tayong letter na nanggaling sa Kapitolyo na ihinto nila o utos ni Gob o nung nilumas dito sa Kapitolyo na kusa silang huminto dahil sa kadahilanan na unang-una daw hindi nila makuha yung certification nila sa mayor. Pangalawa, yung taxation sa ecological tax. Yun ang mga grievances nila. Kikimot siya ng Kapitolyo bang mamilatan king LGU at kareng quarry operators kay bat pansamantalang mitok ng yung operasyon dareng 40 quarry operators at 850 haulers manibat inyang Biyernes. May gumpisa intensyon uli ning bayong scheme ning ecological tax ibat king 100 pesos kada truck may ginyang 100 pesos kada 12 cubic meter load na. Agpang kang Engineer Romeo Dungca Jr., overall head ning quarry operation ning Kalam. Alapang formal abiso king Kapitolyo, di kilking pa magbayo. Dapat sinisingil ng LGU ng Porac is per truck lang. 100 pesos per truck. Pero ang nangyayari, sinisingil niya, gumaya sa Kapitolyo. Tayo per cubic tayo eh. Pag 12 cubic, one receipt tayo. Pag lumampas sa 18, dalawang resibo na tayo. Kasi hanggang 18, dalawang resibo na tayo. Ang ginawa ng LGU ng Porac, dinalawang resibo rin niya, which is dun sa ordinance niya, may conflict. Kaya, ngayon, nagre-reklamo sila. So, King salukuyan, manatiling mimiral ing 40-30-30 sand tax sharing para king barangay, munisipalidad o syudad at probinsya. Pepasyag ning Association of Porac Sand and Gravel Quarry Operators na mibalawo sing pansamantalang work stoppage na malyaring lumwat kanu hanggang adwang paruminggo. Florida, marami. Pero malaking kawalan, ma'am. Malaking kawalan. Millions in 2 weeks siguro sa atin siguro mga ang kwenta ko diyan mga 40 million sa Kapitolyo ang mawawala. So sa 40 million, merong siyerang LGU doon, merong siyerang barangay. So malaking nawawala. Kausap namin yung mga trackers kanina sa kanila sa Haulers Association, mga sa 850 na trackers, mga 90 million ang mawawala in 2 weeks. So, as much as possible, sabi ko nga sa kanila, mag-usap ng maayos para mas mabilis. Siyempre, ayaw rin natin nang mawala ng kita yung mga tao, no? Tsaka yung hanap buhay ng mga, lalo na yung mga nasa laylayan ng lipunan. Kawawa naman. pigagan na ka naman na migit king 40 million pesos ing posibleng miapektuan king koleksyon ning probinsya. Pondong makasadya kano para kareng health programs at serbisyo ning provincial government. Samantala, mamapila naman i Mayor Jaime Jing Capil para king meto nga dialogo kaya bereng quarry operators kaugnay ning biglang pamanok nang ning operasyon ning grupo. King mensahe king GNN TV 44, sinabi ng Mayor Capil na buri na lang personal akasabi at akaluklukan reng quarry operators. Tinanggining mamye karagdagang pasyag ing alkaldi inyamo dinikdik na niti na makabuklat ing LGU bang aresolba ing sitwasyon. Balaos naman kanong makatutok king LGU king epekto ning pansamantalang pangatok ng ning operasyon king kabiyayan at lokal na ekonomiya. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Kayagnaning Annual Taxpayer Symposium kay Ciudad San Fernando, peg maragul ning City Treasurer ing migit king 2.5 billion pesos sa tax collection as of October 2025. Ay report.
Peg maragol ng City Treasurer's Office ng Siyudad San Fernando na tuklo king migit 2.5 billion pesos in kabilugang tax collection ng siyudad as of October 2025. Indikasyon kanuning matatagal lokal na ekonomiya at aktibong negosyo king siyudad. Pepasyag ng City Treasurer Mary Ann Bautista ing datos king Taxpayer Symposium maganapan king Heroes Hall inyang November 24 at egunan dareng negosyante, stakeholders at reng miyayaliwang sektor. Agpangking datos 48% ng koleksyon may nibatan king national tax allotment. 34% naman ibat king business and other taxes. 6% ibat king real property tax at 12% ibat king economic enterprise and regulatory fees ang maigdala king kabilugang 2.52 billion pesos. Yes, 2.5 billion na po in collection tamo hanggang October 30. Ngayon yung kasalukuyan na banwa. Maragula bagay kasi mumuna, bari na sabihan, pagkatiwalan da katamo ni kaya katang taxpayer, patuloy yung kanilang pamamayad. Tagba da katamong investors na atsyo, nung no ka rin. Siyempre, itong maragula party na kasi nita from business tax siya. So, yung talagang collection tamo ka rin, I think at kuya king 700 million, so maragul na yung party ita. At uli ning sistematikong koleksyon ng taripa, midadalala kanureti kareng makabaldugang programa kalupa na ning ospital ning syudad ating tatalakad a Center for Autism and Neurodiversity. Ito naman po rin kaya katamo pong programa pang social services law at para ya po talaga kareng tao. Like halimbawa, itong programa tamong buri ng paggawa ng mayor ng hospital. At din kasalukuyan naman, while preparing for that, at tamo pong super RHU at malapit niya rin mitatagit ang infirmary. And din kaya katamo pong kaya ka ng programa para la po kareng tao, like ito pong basic services, scholarship, for the education, financial assistance, at tama pong infrastructure, pero sigurado tamo po na malalagay la po kay gusto rin. Sinigurado na namang Councilor Noel Tulabot ting tatalakada acting mayor na malino at masalese lang apapakinabangnan reng babaya da buwis da reng Fernandino. Agpangkaya marakala programa at serbisyo ning LGU ing apapatupad uli ning balawo sa pamanukining publiko king gustong pamamayad buwis. Kaya na po umigaganakarin kaya katang taxpayer. Then taxpayers tamo po, sigurado rin pera daw. Meron sila po, may balik lang as basic social services kay Ciudad San Fernando. Nya hikayatan ko po. Magtiwala ko po kaya katamo. Kaya po mimisip matsura. Allowed po malyari mga kanyan. Nya ikayungan po taxpayers kay San Fernando. Kaya ko, dakal salamat kaya kayo. Kaya BBAU pong pagkakataon ka rin kasyudad tamo. Kaya king San Fernando Pampanga. Dagdag ning City Treasurer's Office, balabalaw sing kampanya para king mas epesyenteng tax collection at mas masaleseng serbisyo para kareng hanggang taxpayers ning San Fernando. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. King probinsya ng Tarlac, in-inspeksyon ng Governor Christian Yap, ing ospital king Kabiling, bampakibaluan ing kabilyan ng pasilidad. Ininspeksyon ni Tarlac Governor Christian Yap ang Gilberto Teodoro Hospital sa Kamiling upang suriin ang kalagayan ng pasilidad at kalidad ng serbisyong medikal para sa mga residente. Kasama niya sa ocular visit sina Vice Governor Lita Aquino at Board Member Pearl Pacada. Layunin ng inspeksyon na matukoy ang mga puwang na maaaring pagbutihin at matiyak na ang ospital ay patuloy na tumutugon sa pangangailangan ng mga Tarlakenyo. Nagpasalamat si Gov Yap sa mga frontliners ng ospital sa kanilang dedikasyon at malasakit sa mga pasyente. Iginiit niya ang pangako ng pamahalaang lalawigan na palakasin ang serbisyong pangkalusugan at tiyaking bawat Tarlakenyo ay may access na maaasahan, mabilis at mataas na kalidad na medikal na pangangalaga. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita king pa magbalik ng News Force Pampanga.
Mabiya ko po yung maya pa oras kay GNN TV 44 Pampanga. King karelang kadwang pulot adwang anibersaryo. Ing GNN TV 44 o ing dating Infomax Channel 8, ami bayit keti king Ciudad San Fernando inyang 2003, ing menimuna at ang gangeni, manatili king pamamaya makabaldugan at maulagang balita para karing kapampangan gamit ing amanong siswan. Magsilbiya pong tete ing istasyon ban ipayabot karing kabalen ding maulagang impormasyon at dapat tamong abalo, king patas at balansing paralan. Ing GNN TV 44 Pampanga, magsilbiyang kayadwangan ng City Government of San Fernando, ban ipabalo at idake la rin programa at proyektong gagawan tamo, ban lakwas lang dakal ding makinabang at midinan kebaluan karing kakatamong susulong king syudad. Pasibayo, happy 22nd anniversary GNN TV 44 Pampanga. Isunduyo sa ingustong pamagbalita para karing Fernandino, para karing Kapampangan. Luwidya ing istasyon para karing Kapampangan. Luwidya ing GNN TV 44 Pampanga. Luwidya ing Ciudad San Fernando. Deni pa rin balitang dapat tamong tutukan. Pasalamat siya ang provincial government ng Pampanga kareng donasyon ng pamilya Luciano para king kapakinabangan dareng kabalen ay ni report. Binisitaya king opisina ng Governor Liliana Pineda king Kapitolyo, Victor Jose Chichos Luciano, dating presidente ng Clark International Airport Corporation, bang pisabyan ng titulo ng metong hektaryang gabon apit talakaran ng Magalang District Hospital. In-acknowledge ng governor at ang contribution tamo. Masaya na ako, masinabi kang governor nga ako, you're doing a magnificent job for the people of Pampanga nga ako. Mari, sisigunda ko bukaya ka nga ako. Di kayo maragul na contribution nga ako. Di kayo malati kami mo. Dinakene ning pamilya Luciano ing Gabon bilang saup kareng Kapampangan. Inya mo, agpanggang attorney Kurt Manikis, legal officer ning gobernador, may wala yung original owner's copy ning transfer title. Pauli na niti, kailangan niyang i-amend ing deed of donation. Bang balaos ning milipat ing titulo, king pamanibala ning Kapitolyo. Kilala yung pamilya Luciano kareng aliwapang donasyon kabilang ng provincial road papunta king Pampanga State Agricultural University ing Gabon apit talakaran ning gymnasium at sports center ning Magalang LGU at ing Bayong Bypass Road king Barangay San Nicolas 1 Magalang ang makasaup bang madecongestion Aquino Highway. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilog ng 24 oras. Ing babante na bagyong Berbena at yun king coastal waters of Cebu at malaria pamuring maglandfall king Negros Islands king sika na 55 to 90 kilometers per hour at papunta naman king direksyon na northwestward king bilis sa 29 kilometers per hour. Samantala, ang mapektuya ing northeast monsoon o hanging amihan king extreme northern Luzon. Kabang ing shearline o ing pamisaluwong ning marimla at mapaling hangin, yan namang magpauran king marugula parte ning Metro Manila at Central Luzon. Asahan ing malulam at may nang pamanuran ngeling Aldo. Kabalen maging parti kaking pamagbalita ketiking News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklamo king kay lugal,
Malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numerong may yakit king kaya kayo screen. Malyari mo namang mag-post king kaya kaming Facebook account. Kompletuan mo na listahan na rin kaya kang bibilang regalo ngayong Pasko. Huling siguradong mga lalo yung inanak mo gusto wala yung tingga pag ginaldoan po regalo. Anyabe, suyuran mo na yung palengke, mall at divisoria. Huling 30 days na mo, bayo datangin Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44, ingatinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatong serbisyo ka rin sa Blang Kapampangan. I'll venue lang yaning Martis, Remekala pa istorya, ketiking probinsya. Yako po ibeninginto at ini ing News Force, Pampanga. Balitang tutu, King Balen, Susuy.